Guys, so Boka sok dugdak tractor dé. Sok dugdanna supak ngok ukum mopéko jega dopé dugdak. Ngo sin tractor dém gípíla mala ngo asa sopé gíladung. Gíla kapénsé Boka sém gíbék sugalok. Gaipé, médír pénam pidung kíkopé. Yut taré yesong. Jega sé gainé gítung émpigéla bukké sílu jegém bangi payé. Anupé dupayé jega so. So 2 bosor aukoi dula mulai dubo. Sémsin jodi Subansiri é kongangko pémílo aru jega sokké Bangladeshi pé gípak payé kosong. Guys, sé ngok ukum rui bokkai. Bulu anupé gísala mopunei mara mistri gertelung. Bulukké bare kubling mara silo gísango dung. Supak bulukké gíligel tani appu dé apin doka ko bukangku. Gíla anni ko suiro gísa dung. Kato ekere letaripé. Subansiri ané rago kopagla. Sé appu sé gípak dung. Bulukkém longkobo gíla ukum molik dubong. Odokké siro bulukké barekén kulugel kosu kolokké duye kupébo. Guys, ngok anupé ukum mopé koso gípítobo. Tractor kokki dugla dugla tractor sin aipé kosto kang Boka dé. Kapin Boka dé boson sé silung ara songo dupayé. Sé uge dung. Kedi amíng dung. Sé gainé kedi amíng katu guys. Sé dung. Odokké sé kanam uge bari sém bangi payé. Sé dek okka sin dung. Okang amíng dhekia koi. Odokké finally supak ngolu gípítakbong. Tractor sin aipé kosto ka Boka doala. Kapin Boka dé dukbal lagir so lambe ku saidan no. Finally atar apusam dukpui bom takbong. Sé yapul méko so ukum dém moye kubong. Gotike ngaipé ngasot kana pidung sémpin podong sin olung podong ako odak arang so ngolu lambam sin gípadung. Tractor sin jupo jurel dukdung. So ara so guys mopaibong sé uya sém bangi payé. Sé uya bari sém odokké sé, hele bare dol dala méko kedi amíng sin ngolu lapak payé. Édípé. Odok, olok, ele batan gai lambe. Ele sin gainé bukké lambe gulai ma tractor dugla ma, guys.